Katkins. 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 Verða. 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 Herra. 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 Hvernig. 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 Heilbrigt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Efni. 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 Pól. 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 Gröf. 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 Kallkyns. Kallkyns. Verða. Verða. Herra. Herra. Hvernig. Hvernig. Heilbrigt. Heilbrigt. Á meðan. Á meðan. Efni. Efni. Pól. Pól. Gröf. Gröf. Eyja. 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 Horn. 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 Einfalt. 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 Gerast. Gerast. Gerast.
Gerast. Járnbraut. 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 Sett. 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 Finnst. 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 Kasta. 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 Skýstla. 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 Blokk. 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 Eia. Eia. Hort. Hort. Einfalt. Einfalt. Gerast. Gerast. Járnbraut. Járnbraut. Sett. Sett. Finnst. Finnst. Kasta. Kasta. Skýstla. Skýstla. Blokk. Blokk. Fela. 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 Öryggi. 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 Ráðgáta. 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 Hægur. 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 Fáur. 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 Aftur. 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 Röð. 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 Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Drykkur. Stór. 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 Frá. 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 Fela. Fela. Öryggi. Öryggi. Ráðgáta. Ráðgáta. Hægur. Hægur. Fáur. Fáur. Aftur. Aftur. Röð. Röð. Drykkur. Drykkur. Stór. Stór. Frá. Frá. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tannlæknir. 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 Bróðir. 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 Fast. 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 Och. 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 Gráta. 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 Réttgirningur. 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 Koma. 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 Clark. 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 Smáralind. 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 Í gegnum. Í gegnum. Tannlæknir. Tannlæknir. Bróðir.
Bróðir. Fast. Fast. Og. Og. Gráta. Gráta. Réttgirningur. Réttgirningur. Koma. Koma. Klark. Klark. Smáralind. Smáralind. Miðja. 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 Klúpurinn. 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 Snjallt. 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 Hratt. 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 Senta. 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 Ásamt. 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 Verkfræðingur. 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 Nafn. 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 Engin. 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 Miðja. Miðja. Klúpurinn. Klúpurinn. Snjallt. Snjallt. Hratt. Hratt. Sapp. Sapp. Senda. Senda. Ásamt. Ásamt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nafn. Nafn. Engin. Engin.
Flytja. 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 Staða. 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 Þoka. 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 Meðan. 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 Stundum. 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 Lif. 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 Leita. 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 Vera. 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 Trope. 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 Erlendum. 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 Flytja. Flytja. Staða. Staða. Þoka. Þoka. Meðan. Meðan. Stundum. Stundum. Lif. Lif. Leita. Leita. Vera. Vera. Trope. Trope. Erlendum. Erlendum. Hálsi. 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 Hugrakkur. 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 Framundan. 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 Sterkur. Sterkur. Sterkur.
Sterkur. Halda. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Borð. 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 Sifjaður. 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 Vondur. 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 Trúa. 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 Hálsi. Hálsi. Hugrekkur. Hugrekkur. Framundan. Framundan. Sterkur. Sterkur. Halda. Halda. Í kvöld. Í kvöld. Borð. Borð. Sifjaður. Sifjaður. Vondur. Vondur. Trúa. Trúa. Höfuðborg. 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 Fullur. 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 Búðareigandi. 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 Póstur. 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 Vinsæll. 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 Sjá. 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 Lögfræðingur. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Pressa. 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 Fljóta. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Fullur. Fullur. Búðareigandi. Búðareigandi. Póstur. Póstur. Vinsæll. Vinsæll. Sjá. Sjá. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Setja. Setja. Pressa. Pressa. Fljóta. Fljóta. Fyrir. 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 Stemma. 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 Duglegir. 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 Hrista. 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 Áfall. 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 Móðir. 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 Annar. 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 Forrit. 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 Hættulegt. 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 Minnisblaði. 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 Fyrir. Fyrir. Stemma. Stemma. Duglegir.
Duglegir. Hrista. Hrista. Áfall. Áfall. Móðir. Móðir. Annar. Annar. Forrit. Forrit. Hættulegt. Hættulegt. Minnisblaði. Minnisblaði. Guð. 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 Atburður. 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 Villtur. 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 Upp. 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 Leiklist. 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 Veiði. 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 Snjókarl. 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 Súpa. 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 Beint. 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 Listamaður. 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 Guð. Guð. Atburður. Atburður. Villtur. Villtur. Upp. Upp. Leiklist. Leiklist. Veiði. Veiði. Snjókarl. Snjókarl. Súpa. Súpa. Beint. Beint. Listamaður. Listamaður.
Sjón. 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 Ótrúlegt. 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 Eiga. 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 Eldur. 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 Fortíð. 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 Fjarverandi. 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 Skordýr. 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 Fæða. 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 Tapa. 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 Bi. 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 Sjón. Sjón. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Eiga. Eiga. Eldur. Eldur. Fortíð. Fortíð. Fjarverandi. Fjarverandi. Skordýr. Skordýr. Fæða. Fæða. Tapa. Tapa. Bi. Bi. Sólskin. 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 Era. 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 Framan. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Heilsa. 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 Magaverkur. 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 Leiðtogi. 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 Gott. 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 Dýrst. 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 Ökumaður. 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 Sólskin. Sólskin. Era. Era. Framan. Framan. Sólríka. Sólríka. Heilsa. Heilsa. Magaverkur. Magaverkur. Leiðtogi. Leiðtogi. Gott. Gott. Dýrst. Dýrst. Ökumaður. Ökumaður. Hestur. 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 Internetið. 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 Yndislegt. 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 Vekkur. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Passa. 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 Veggspjald. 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 Benda til. Benda til.
Benda til. Benda til. Hlýða. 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 Ský. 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 Hestur. Hestur. Internetið. Internetið. Yndislegt. Yndislegt. Vekkur. Vekkur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Passa. Passa. Veggspjald. Veggspjald. Benda til. Benda til. Hlýða. Hlýða. Ský. Ský. Fljótur. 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 Banka. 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 Myrkur. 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 Virðingu. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Blár. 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 Fara. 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 Hérna. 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 Án. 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 Kalt. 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 Fljótur. Fljótur. Banka. Banka. Myrkur.
Myrkur. Virðingu. Virðingu. Draga frá. Draga frá. Blár. Blár. Fara. Fara. Hérna. Hérna. Án. Án. Kalt. Kalt. Kynna. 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 Aðal. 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 Þóku. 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 Vegur. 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 Klippingu. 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 Líka. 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 Þrettán. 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 Ráðlergja. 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 Hjarta. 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 Niður. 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 Kynna. Kynna. Aðal. Aðal. Þóku. Þóku. Vegur. Vegur. Klippingu. Klippingu. Líka. Líka. Þrettán. Þrettán. Ráðlergja. Ráðlergja. Hjarta. Hjarta. Niður. Niður.
Gott. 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 Endurvinna. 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 Hlið. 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 Heil. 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 Samskipti. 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 Ennþá. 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 Sjálfboðaliði. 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 Halló. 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 Reikistjarna. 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 Leikstjóri. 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 Gott. Gott. Endurvinna. Endurvinna. Hlið. Hlið. Heil. Heil. Samskipti. Samskipti. Ennþá. Ennþá. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Halló. Halló. Reikistjarna. Reikistjarna. Leikstjóri. Leikstjóri. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Frægur. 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 Teiknimynd. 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 Hækkaði. Hækkaði. Hækkaði.
Hækkaði. Tungl. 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 Heiðarlegur. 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 Bekknum. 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 Dæmi. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kort. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Frægur. Frægur. Teiknimynd. Teiknimynd. Hækkaði. Hækkaði. Tungl. Tungl. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bekknum. Bekknum. Dæmi. Dæmi. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kort. Kort. Leikari. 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 Ná. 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 Til. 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 Rafræn. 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 Betla. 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 Hoppa. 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 Umdæmi. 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 Sapna. Sapna.
Sapna. Sapna. Dagatal. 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 Lily. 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 Leikari. Leikari. Ná. Ná. Til. Til. Rafræn. Rafræn. Betla. Betla. Hoppa. Hoppa. Umdæmi. Umdæmi. Safna. Safna. Dagatal. Dagatal. Lillý. Lillý. Engill. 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 Flugmaður. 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 Hitastig. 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 Athuga. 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 Lána. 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 Lifun. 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 Undarlegt. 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 Gult. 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 Ríkur. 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 Sammála. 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 Engill. Engill. Flugmaður. Flugmaður. Hitastig.
Hitastig. Athuga. Athuga. Lána. Lána. Lifun. Lifun. Undarlegt. Undarlegt. Gult. Gult. Ríkur. Ríkur. Sammála. Sammála. Tengja. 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 Forseti. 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 Plast. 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 Hrísgrjón. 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 Eigandi. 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 Neitt. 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 Mála. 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 Tré. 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 Himinn. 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 Þú. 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 Tengja. Tengja. Forseti. Forseti. Plast. Plast. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Eigandi. Eigandi. Neitt. Neitt. Mála. Mála. Tré. Tré. Himinn. Himinn. Þú. Þú.
Peking. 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 Leica. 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 Hundur. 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 Leikfang. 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 Vestu. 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 Við. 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 Skokka. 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 Borga. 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 Ferðast. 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 Hætt. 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 Bygging. Bygging. Leika. Leika. Hundur. Hundur. Leikfang. Leikfang. Vestu. Vestu. Við. Við. Skokka. Skokka. Borga. Borga. Ferðast. Ferðast. Hætt. Hætt. Flýja. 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 Bolti. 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 Fein. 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 Sina. Sina. Sina.
Sýna. Þjónusta. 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 Hjálm. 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 Náttúran. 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 Afsökun. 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 Ljós. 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 Uppáhalds. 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 Flýja. Flýja. Bolti. Bolti. Fein. Fein. Sýna. Sýna. Þjónusta. Þjónusta. Hjálm. Hjálm. Náttúran. Náttúran. Afsökun. Afsökun. Ljós. Ljós. Uppáhalds. Uppáhalds. Rúm. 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 Góður. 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 Skoðun. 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 Alvöru. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Menga. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skáp. Skáp.
Skáp. Skáp. Umhverfi. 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 Virðast. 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 Rúm. Rúm. Góður. Góður. Skoðun. Skoðun. Alvöru. Alvöru. Flýttu þér. Flýttu þér. Menga. Menga. Slaka á. Slaka á. Skáp. Skáp. Umhverfi. Umhverfi. Virðast. Virðast. Takk. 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 Ofbeldi. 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 Grípa. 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 Selja. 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 Skál. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Skrifstofa. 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 Miða. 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 Prósent. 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 Hvítur. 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 Takk. Takk. Ofbeldi. Ofbeldi. Grípa.
Grípa. Selja. Selja. Skál. Skál. Í burtu. Í burtu. Skrifstofa. Skrifstofa. Miða. Miða. Prósent. Prósent. Hvítur. Hvítur. Fötu. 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 Láta. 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 Rannsók. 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 Ég. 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 Ták. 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 Fótur. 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 Frí. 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 Hala. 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 Ljóð. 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 Einmana. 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 Fötu. Fötu. Láta. Láta. Rannsók. Rannsók. Ég. Ég. Ták. Ták. Fótur. Fótur. Frí. Frí. Hala. Hala. Ljóð. Ljóð. Einmana. Einmana.
Prut. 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 Skjære. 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 Pleis. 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 Ummenen. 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 Ungfru. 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 Hringur. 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 Próf. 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 Skýjað. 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 Kalkútt. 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 Sem. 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 Brut. Brut. Skjære. Skjære. Blæs. Blæs. Ummönnun. Ummönnun. Ungfrú. Ungfrú. Hringur. Hringur. Próf. Próf. Skýjað. Skýjað. Kalkútt. Kalkútt. Sem. Sem. Stærð. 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 Tígristýr. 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 Elda. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Húsbóndi.
Húsbóndi. Ódýr. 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 Rigningarlegt. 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 Flugvél. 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 Fátækur. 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 Stuttermabolur. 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 Para. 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 Stærð. Stærð. Tígristýr. Tígristýr. Elda. Elda. Húsbóndi. Húsbóndi. Ódýr. Ódýr. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Flugvél. Flugvél. Fátækur. Fátækur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Bara. Bara. Skilaboð. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Krakki. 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 Í. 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 Asia. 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 Maulith. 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 Smellur. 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 Sápu. Sápu.
Sápu. Sápu. Kjóll. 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 Eðli. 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 Skilaboð. Skilaboð. Finna upp. Finna upp. Krakki. Krakki. Í Asju. Asju. Málið. Málið. Smellur. Smellur. Sápu. Sápu. Kjóll. Kjóll. Eðli. Eðli. Klárt. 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 Rúta. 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 Brenna. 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 Ökutæki. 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 Vísindi. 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 Miði. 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 Kona. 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 Veður. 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 Hreinsa. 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 Fættur. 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 Klárt. Klárt. Rúta. Rúta. Brenna.
Brenna. Ökutæki. Ökutæki. Vísindi. Vísindi. Miði. Miði. Kona. Kona. Veður. Veður. Hreinsa. Hreinsa. Fættur. Fættur. Sár. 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 Vista. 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 Framtíð. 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 Skoðunarferðir. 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 Erfitt. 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 Sjónauki. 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 Hlusta. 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 Rafmagns. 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 Spurning. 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 Skíði. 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 Sár. Sár. Vista. Vista. Framtíð. Framtíð. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Erfitt. Erfitt. Sjónauki. Sjónauki. Hlusta. Hlusta. Rafmagns. Rafmagns. Spurning. Spurning. Skíði. Skíði.
Steikja. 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 Munur. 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 Mikilvægt. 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 Vara. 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 Reykur. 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 Saman. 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 Hringrás. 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 Heyra. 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 Banani. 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 Forritari. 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 Steikja. Steikja. Munur. Munur. Mikilvægt. Mikilvægt. Vara. Vara. Reykur. Reykur. Saman. Saman. Hringrás. Hringrás. Heyra. Heyra. Banani. Banani. Forritari. Forritari. Tannpína. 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 Kirkja. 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 Hæ. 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 Drottning. Drottning. Drottning.
Drottning. Viðskipti. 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 Peninga. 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 Markmið. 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 Flugdreka. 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 Þörf. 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 Venjulega. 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 Tannpína. Tannpína. Kirkja. Kirkja. Hæ. Hæ. Drottning. Drottning. Viðskipti. Viðskipti. Peninga. Peninga. Markmið. Markmið. Flugdreka. Flugdreka. Þörf. Þörf. Venjulega. Venjulega. Garður. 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 Markaður. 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 Vægt. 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 Þjótt. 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 Kvísla. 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 Hiti. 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 Þurrt. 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 Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanuleikari. Píanuleikari. Vel. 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 Upplýsingar. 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 Garður. Garður. Markaður. Markaður. Vægt. Vægt. Þjótt. Þjótt. Hvísla. Hvísla. Hiti. Hiti. Þurrt. Þurrt. Píanuleikari. Píanuleikari. Vel. Vel. Upplýsingar. Upplýsingar. Örugt. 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 Bardagi. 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 Borg. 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 Leið. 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 Morgun. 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 Hunang. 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 Vinnur. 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 Nótt. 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 Benda. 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 Hlaupandi. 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 Örugt. Örugt. Bardagi. Bardagi. Borg.
Borg. Leið. Leið. Morgun. Morgun. Hunang. Hunang. Vinnur. Vinnur. Nótt. Nótt. Benda. Benda. Hlaupandi. Hlaupandi. Veikur. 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 Jörð. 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 Uppgötva. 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 Allir. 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 Byggja. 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 Snofi. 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 Ástæða. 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 Verslun. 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 Kaka. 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 Sérstakt. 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 Veikur. Veikur. Jörð. Jörð. Uppgötva. Uppgötva. Allir. Allir. Byggja. Byggja. Snofi. Snofi. Ástæða. Ástæða. Verslun. Verslun. Kaka. Kaka. Sérstakt. Sérstakt.
Máltíð. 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 Breyting. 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 Merki. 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 Lau. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hlátur. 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 Langt. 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 Hermaður. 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 Klassískur. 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 Staður. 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 Máltíð. Máltíð. Breyting. Breyting. Merki. Merki. Lá. Lá. Nú þegar. Nú þegar. Hlátur. Hlátur. Langt. Langt. Hermaður. Hermaður. Klassískur. Klassískur. Staður. Staður. Staðreynd. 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 Hava. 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 Heppni. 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 Ita. Ita. Ita.
Íta. Snjór. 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 Fest. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Stoltur. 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 Björt. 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 Töblu. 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 Staðreynd. Staðreynd. Hafa. Hafa. Heppni. Heppni. Íta. Íta. Snjór. Snjór. Fest. Fest. Hér að framan. Hér að framan. Stoltur. Stoltur. Björt. Björt. Töblu. Töblu. Hávaði. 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 Hlaupari. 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 Vegabréf. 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 Lexía. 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 Vinna. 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 Umferð. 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 Gleyma. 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 Muna. Muna.
Muna. Muna. Sögulega. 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 Úti. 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 Hávaði. Hávaði. Hlaupari. Hlaupari. Vegabréf. Vegabréf. Lexía. Lexía. Vinna. Vinna. Umferð. Umferð. Gleyma. Gleyma. Muna. Muna. Sögulega. Sögulega. Úti. Úti. Vinstri. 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 Kaupsýslumaður. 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 Planta. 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 Póstkort. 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 Nýtt. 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 Skaða. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjampó. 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 Fyndið. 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 Velkomin. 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 Vinstri. Vinstri. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Planta.
Planta. Póstkort. Póstkort. Nýtt. Nýtt. Skaða. Skaða. Vegna þess að. Vegna þess að. Sjampó. Sjampó. Fyndið. Fyndið. Velkomin. Velkomin. Annar. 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 Virkni. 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 Hamborgari. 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 Mistakast. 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 Æðislegt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Heppin. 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 Síðan. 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 Leyndarmál. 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 Ferð. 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 Annar. Annar. Virkni. Virkni. Hamborgari. Hamborgari. Mistakast. Mistakast. Æðislegt. Æðislegt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Heppin. Heppin. Síðan. Síðan. Leyndarmál. Leyndarmál. Ferð. Ferð.
Treki. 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 Partagamaður. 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 Mjúkt. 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 Vísindamaður. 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 Hált. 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 Stað. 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 Bókasafn. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Bjóða. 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 Dreki. Dreki. Partagamaður. Partagamaður. Mjúkt. Mjúkt. Vísindamaður. Vísindamaður. Hált. Hált. Stað. Stað. Bókasafn. Bókasafn. Dýr. Dýr. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Bjóða. Bjóða.